membar ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom beggín bála asó buliyóre. Bormar torfóttu zennúa komicon ICJ maze giyé, Ko Ko Hlaing hoódde híbaye úsong goríyore. Te Bormar torfóttu aijja de asé, cáulici ókkol foila motto ICJ maze fúnai de eçé ki hoiyé, eçé kissú hotá leikké, añí onoráre baiththá gorí Allar modole zeddúr fari buzái diyum mor báiyain. Eçé fothú maze dehódde íba óiye de Bormar torfóttu giyé de komicon íbar de asé, zimmadar. Íbaye úsong goríyore party íbar giyé de eriya. Íbar nam óiye de Ko Ko Hlaing. Uottú gom zin hoóde héllal maze lekédde လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု မကျူးလွန်ခဲ့ဘူး ICJ မှာ စစ်အုပ်စု ချေပ။ Aiya. လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé hoódde, cúlon goijjé hoódde yían de asé noó, en hoiyóre ICJ maze militari hókumotor torfóttu cepa goijjé hoiyé en hoóde fúnai yían hoóde. Buijjó né? လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de noó buli en hoiyóre. Yían ecé lekédde Eyaudi Media, tarík óiye de 16 tarík Januari 2026. Nicóttu lekédde Borma militari hókumote Rohingyar uore လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé hoiyóre, cúlon goijjé hoiyóre hoiyé de yían de asé noó. လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de, cúlon goijjé de yían nái, yían noó. အကြမ်းဖက်မှု yíanoré de asé စစ်ဆင် goijjé de hoódde. Héçe ziyán de asé အကြမ်းဖက်မှု goijjé, yíanoré de asé inquiry goijjé de, yían hotá icára gorí har uore hoódde, ARSAr uore icára gorí hoódde, buijjó né? ARSA ye hórkot goijjé de tálla, yíanoré inquiry goijjé de, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de noó Rohingyare, en hoitó saádde, buijjó né? Te aró hoódde hondilla Borma zibá komicon giyé íbar torfóttu de asé, Rohingyare de asé, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de noó, ziyán eçé ekkán အကြမ်းဖက် óiye, အကြမ်းဖက်မှု óiye, yíanoré de asé inquiry goijjé de, yían be óiye de, en hoiyóre Bormar torfóttu komicon giyé de híbaye ICJ kourtor maze de asé, အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာတရားရုံး ICJ maze, en hoiyé, cepa goijjé en hoódde. လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de yían noó, mani eçé အကြမ်းဖက်မှု ókkol goijjé de yíanoré de asé inquiry goijjé de en hoódde. Te yían ecé lekédde, te yían maze de asé, militari torfóttu giyé de hítara aijja de asé, cúru gorí eçé de asé tara hearing ókkol fúnaiyé, tara cepa goijjé, tara cáulici ókkol tara fúnaiyé, fúnaiyé de héçe de asé Bormar héçe attú aró hoódde hondilla, နိုင်ငံတကာ zibá uggúa သဘောတူညီချက် asé. ကုလသမဂ္ဂ zibá uggúa mani kanun asé, en hoitó saádde. Íbaré de asé añára laina gorí, íbaré añára izzot gorí, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု goijjé hoódde yían elzam diyé añára militari hókumotor uore, yían de asé noó, yían de asé honókkan aga gujja nái de endilla hotá. En hoiyóre, ei Ko Ko Hlainge de asé eçé, cepa goijjé de eçé, cáulici maze endilla fúnaiyé hoódde. Yían ecé lekédde Borma hókumot 1948 maze ကုလသမဂ္ဂ လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှုဆိုင်ရာ zibá convention asé, íbar maze asé, mani lemma thú goríyore, sign goríyore, maniyore, ar de asé kanun hínoré añára de asé laina gorí hínoré añára mani zai. Arekkán zennan de asé elzam diyé, Rohingyare genocide goijjé hoiyóre, yían de asé añárar uore de asé elzam dedde, yían honó sobut nái, yíanor honó de asé hotá yíanor aga gujja nái, en hoódde. Buijjó né? Te yían de asé honó aga gujja nái, honó ekkán sobut nái de, endilla de asé ekkán elzam. En hoiyóre íbaye eçé boyan der de, hotá buijjó né? Lekin sobut adde aththá aththá mukammal báfe loiyóre, hé, yar agottú Gambiyar torfóttu fúnai diyé de, onora fúinno, fura duniyai fúinne. Hé, buijjó né? Ya fúni baade yó iín hóru ókkole aijjó hóru goré de hoó ya. Nizottú abar lekí ókkole lekédde, 2017 maze Arkanor uttore Rohingya ókkolor uore militari hókumote de asé လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé en hoiyóre ziyán ICJ kourtor maze de asé mamala uiththé Gambiyar torfóttu yíanoré salai loi zadde. Iín midiyar torfóttu lekédde. Militari hókumote de asé နယ်မြေရှင်းလင်း gorar nam diyóre, Rohingya koumor uore de asé, Rohingya koumor de asé ARSA hoóde híba, tonzi híba, ede asé KTA tamar de híba, ede asé Arkanor uttore militari gáñthi maijjé buli hoiyóre de asé, yían ekkán elzam diyé, yíanor uore de asé militariye, mani, elaka sak gora, နယ်မြေရှင်းလင်း gora cúru goijjé de en hoódde. Te elaka sak beradde, héndilla októr maze de asé, Rohingya ókkol, házar házar, lak lak Rohingya ókkol de asé, Rohingyar uore de asé, zeto maze genocide, Rohingyar uore de asé, luimor uttapiyam óiye, Rohingya ókkol de asé, házar házar, lak lak Rohingya ókkol de asé, dakor dec, Bangladecor maze dagi goi de asé, en hoódde. In media torof legi diye. Lekin military ókkol de asé, Rohingyar uore de asé, genocide no óiyo, ARSA de asé, camp ot goijjé de, yián or inquiry goijjé de. Ene óiya, no óiya, hodún de asé, ere alti falti hoódde riya. Hono hotá hoódde, hono aga uijja nai. En hoire hoódde, agai asé, goijjé asé, mazottu asé, bekkún asé. Yar age 4 din, giyar torfóttu, Gambiyar torfóttu, fúnani salai de, hearing salai de, ere, etto etto sobutor sáte, Borma azadi fai de, yá loti Rohingya ókkolore asé, zulum gori aiyé de yián, aijja foijjonto clear gori sobutor sáte hoi aiccí. Yiánor uddá inkar goredde, edún fura duniyai fúni baade yó inkar goredde hotá yiánore. Buijjó né? Inkar gori hono hári no faribo. Fura Rohingya koum, Borma military zalem ókkolottu hotá yián baade hono ar ham nai. Tara bana ekkán hotá hoóde. Hoóde ARSA ye hoóde, añár gáñthi maijjé, 30 gáñthi maijjé, étolla buli hoóde añí de asé, enemy shooting goijjí de. Lekin ARSA ye gáñthi maijjé de ottór maze fura duniyai dekí tara to ki accíl? Tinnúa na sairgúa átiyar accíl, báñga sura, ar bekkún laçí. Gaar maze sóor dua nai, théng maze sóor dua nai, bekkúne dekí de no né. Harkot lekin hoiyóre de asé, Hafez Ataullah sábe, Gazawatul Hind cúru óiye, en hoiyóre hoil de video maze asé fúno. Beci to beci noóile 60 zon, 70 zon manúic óibo de. Borma hókumote saité bóle itarare dóri feli faitto. Toi yián no goríyore fura koumore genocide goijjé de, fura fura fuaindore oinot zalai diye, maa boinnaindore rape goijjé, fara fura di félaiye, gura Rohingya koumore 700 foijjonto fara fura di félaiye. Ine bekkún ere kula tamagar giya maze uçí aiccí. Hé, tóile bana sairgúa giya 20, 60 maincór ziínottú asé gonzi uddá lain, hodún laçí hono átiyar nai. Military saité bóle tara dóri feli no faitto. Yián no gorí fura koumore yiánor baza diyore asé. Hé, genocide goijjé de yián, kula tamagar, ya, ICJ court or maze sobutor sáte Gambiyar torfóttu de asé hoi di, fúinno onora. Buijjó né? Aró ki hoiyé? Rohingya baade oinno koumot asé, ere átiyar dóijjile aiccé. Hé, ítarar te tui koum hótom no goillí, ítarar koumor uore, mani, hámela no goillí, ítarar fara de fura no dos, ítarar gura gura fuainde oinno zali no dos. Hé? Tóile Rohingyar kiyólla diyos? Tóile tui erada rakíyore military hókumote, ítara plan program banaiyore Rohingyare genocide gorí bolla buli, ítara de asé yián sobob banaiyore, yián goijjé de yián sobut. Fura duniyare fúnai diye. Héçe aijja añára yiánore amotto thaniyore ARSAr uore nile no óibo. Duniyar insaf mozin, duniyar kaida kanun zendilla hoór añárattu yiánor uore táka foribo de, buijjó né? Háin ókkole bout dhoilla bout dhoilla hoibo. Añára hín hanor bái. Arekkán hotá hoidde, mora Rohingya maa boinor baf báin ókkol, háin ókkole zin yiánore uldha asíla banar. Hínor juwab maze onora bilkul nize mari táiba. Ítarattu mone zendilla hoó, endilla hoók. Lekin notija ki neile añárattu yiánor uzu sanguri táka foredde. Allar hañsé dua gora foredde. Añár buza mozin eddur maze Rohingya ye insaf faiya. Incállah biiznillah. Hotá buijjó né? Allar hañsé dua goró mora báin fura Rohingya koum. Eçe aró kissú hóbor de asé, Min Aung Hlaing or torfóttu uçí aiccé ze hómora. Min Aung Hlaing e bóle koumore tosoli dedde, íte hoódde, ICJ court ottu hoódde, ami híngsa goillé yó, añárattu yián loiyóre hoódde pressure ówa no fore. Taiya. ICJ court ottu ami híngsa goillé yiánore Sina yadde Russia ye hoódde veto estemal goríyore yiánore cancel goráit fare, pay goráit fare. En hoiyóre Min Aung Hlaing e elan goijjé de asé. Yiánor mutallek Rohingyattu hono buzái diya no fore. Ze midiyattu hoiyé, hé midiya íba de asé, murkaiyóre ítare buzái diye. Veto estemal gorí fare de hín ICC court ot, ICJ court ot, Argentina court or maze eçe veto estemal no sole. Eçe veto no sole. Veto estemal gore de hín eçe nizor nizor court ókkolor maze sole de. Zeçe yar age Borma hókumot asé estemal goijjé Sinar zoriya. Buijjó né? Eçe ICJ court or maze hono veto power no sole. Hénte ziyán ami híngsa gore, yián register ói zagói. E hotá gánore Rohingyattu buzái diya no fore. Buijjó né? Midiya zibáttu hóbor yián tuile ne, íba buzái di félaiye. Hotá buijjó né? Te iín forforar de kiyólla, ítara military hókumote hoi fare de, ICJ court ottu, mani Rohingyare genocide goijjé, en hoiyóre elan goríbo de yián, en hoi fariyóre iín koumore tosoli de deriwa. Te eçe arekkán hóbor uçí aiccé de eriya, eçe fúnilam, ziba Bormar torfóttu commission di beçaiye Ko Ko Hlaing hoóde de asé, Ko Ko Hlaing eçe de asé, Cálloice fúnaibar agottú goto hailla no furu. Ítare ekkán sual goijjé, eçe sualor juwab mai hoódde. Tarár koumoré tosolli dibolla faribó. Kiyólla bekkúne yián buzí faijjé de, military hosúri dibó, Rohingyare genocide goijjé, engori elan goríbo. Yián hoi fariyóre, ítar koume abas tulí buli, ítar koumoré de asé tosolli dibolla hoór deri. Te eçé Kukulaiye ki hoiyé, te tomare sual goijjé, ICJ court or maze ziyán mamala soler, yiánor mutallek bhumika hoddúr óit fare, military uore hoddúr pressure gorit fare, yián sual goijjé, Jome hoódde, íte bol kélar mesal diyóre hoiyé. Hoódde dóro, zeén uggúa bol kéla soler, ICJ court or mamala óiye hoódde, ehón soler de íba hoódde uggúa bol kéla soler de. Eçé hátu 11 zon, oçé hátu 11 zon loi hoódde uggúa bol kéla soler de. Íte hoódde. Hoódde bol kélar de eçé, zar goólore te sóole deri, goól no fán. Zendilla zar goólore te sóole, endilla yó hoódde añára yó añárar goólore añára endilla sóole diyum, zeén añára goól no hái. Íte yián me Jome hoódde. Zeén añára goól no hái, kéla ibá de bol kéla soler de. Mesal eriya. Añára mane zeén goól no hái, añára engori kucíc gorí zaiyum. En hoiyóre íte hoi giyé de asé. E Kukulaiye íte buijjó né? Íte aijja foila cúrur hearing or maze ki hoiyé sóo. Limuriun táippe amar goijjé de no. Rohingya ókkole, accá, amar goijjé de, yián ore asé, sáice goijjé de. Ín háre de hotá né? Ar hono aga goijjé na, yián hoódde. Rohingyare genocide goijjé de, Rohingyare haitté de, maijjé de, yián hono sobut nai, yián hoódde. Sobutor sáñte gobaye sakkiye, edún fúnai baade yó hóru de asé, hóru dóre táki giyé. Hóru, hóru ai gorá táki giyé de. Tarár híinor ki duniyai biccác zaibo? Sobutor sáñte gobaye sakkiye ziyán asé, yián ore duniyai laibo. Ín buzá foredde añárar koumottú. Eçé añárar koumor bútore kissú háin ókkole uldha sidha gorí koumore confuse gorí de asé, eçé online or maze hoijja gorédde, bura bála hoódde endilla dehá zar. Bura bála hoó no foribó mor báiyain, tará uldha hoór, cúna gana onora age zai córom faiba. Ín bon gorí félo né, hotá ín bon gorí félo. Bekuf party, mekuf party en hoiyóre zin hotá hoóra, onora nize bekuf de yián sobut dódde age zaiyóre córom faiba. Meherbani gorí gal bon gorí félo né. Allar hañsé dua goró, tuáñró Rohingya, ARSA support goró de tuáñró Rohingya. Buijjó né? Tuáñra nizor nofsor uore córminda óiyoré, Allar uzu saiyóre, hókkor uore loti aiyó. Ín zin ór, bekkún Allar torfóttu de, yián uore ekin biccác rakó. Buijjó né? Musolman óiye de óile hámaká yián uore Allar uore ekin biccác raká foribó. Eçé honikar gar bola kissú óiye de nai. Ín bekkún Allar torfóttu óiye de yián buzó. Hotá buijjó né? Ar mouka ibá, mouka ibá Allar torfóttu añára Rohingyalla buliyóre, Rohingyare gulamittú azad óibolla uggúa mouka diyé de uggúa sunari wok en buzó. Dec ekkán azad óibar cómot maze hún diya fore, manúic nuksan ó. Buijjó né? Yián, buijjó né? Yián Allar torfóttu óiye de, en hoiyóre, endilla buzi, hókkor uore aiyó bazi ókkol. Uldha sidha zin de asé hóruwai gorór, meherbani gorí Allar waste onora yián no goijjó. Ibá zeibó, añí fúinni eçé bóut zone bódilla hotá hoór. E biya goijjé de bóle, edún goijjé de bóle, odún goijjé de bóle, mari félaiye de bóle, jana jana de bóle. En zin elzam ókkol dór, onora hoódde ín honokkán aga gujja sára hotá, honokkán sobut sára hotá ín. Ín luwa no zade hotá. Din Islam maze sairgúa biya gorí fare. Sairgúa biya gorí fare. Tuáñra zin biya goijjé de bóle hoiyóre elzam dór, ín Háfez Atar lore elzam dór de no. Tuáñra din Islam loi asé goddarai gorédde endilla. Islamor kélaf gorédde. Sairgúa biya gorí fare din Islam, bekkúne zana de hotá. Buijjó né? Ar bou uggúa sári uggúa biya goijjé hoódde zinis yián, uggúa sári uggúa biya 100 goillé hono mana nai. Ítar toufik táile, íte salai faille biya gorók. Hoijja ziri hoódde, hoijja ziri eçé, Butirong Atta báñgi maze siniba. Hoijja ziri yián gura añáro hoijja ziri. Yián añár. Buijjó né? E hoijja ziri maze añáttu kiti bari goré de, gour ókkole eçé zaite, ítar góror bere doroza loi bazi za fore. Buijjó né? Ítar nam óilde Baijo. Ítar bafor nam óilde Keyo Sammo. Beci gorib maincór fua. Beci gorib maincór fua. Buijjó né? Ítar bafor nam óilde Keyo. Ítar nam óilde Baijo. Añí Saudi Arab diya íte no óiyo. Buijjó né? Íte Baijo íte no óiyo. Ítar bafor nam óilde Keyo. Keyor baf mori giyé de beci deri ór. Baf ín beci ítara cóñr táite mori giyé goi. Keyor ma loi adde, Keyor bou ítar ma, ítar ma riya. Ítara dui tin zon yó maze rasta hamai táito de. Falon furu hoóde fulu baro góror hozin dáttu badiya gorí, rat bor mere tal badiya. Buijjó né? Yar doina tu ko pori asé. Te yáttu hoijja ziri zaite ítar góror loi ere bazai za fore. Buijjó né? Te ín añárar faijja, ben añárar góror duilla endilla ya fara, añárar fara, añára Butirong Atta báñgi asó, Nekkendon loi ere, Nekkendon Sammo fara loi hoddúr durat de, onora de bekkún siniba. Te ín de asé, Sammo ahil loi ere de asé, añárar bafdada loi ere alaga asé, din aijja no. Beci deri óite, din bori zo. Buijjó né? Ebbare ítara to añárar baf no táki deri, baf no táki deri, aró bekkún táki bodda, hakku jeça endilla mata. Buijjó né? Añára endilla, tara ítara endilla matai. Ebbe endilla taluk, bos dórmo forok de duri, duri. Buijjó né? Beci Mokka hadir age uddúa ítara loi, añárar loi, añárar bafdada loi taluk asé. Samua hín, Longchong, Naikandong, Fosin Dahot asé, Harugabara, Samuafara asé de hín, bekkún eriya tin sairgán Samuafara asé de hín. Zone hín añárar bardada le beci fura, beci deri furan de asé, sin gori zawa. Te hé zomanar maze hín de asé, endilla no accíl. Añárar zomanar buijjó né? Añí Saudi Arab diya, ite bái óite no óiyo. Ítara maa fua tin zon bana. Kiyong, ítar baf, ítar kiyongor beçi, ítar maa. Ítar maa mori giyói de, yían maze boiyóre de asé, hañder de rasta maze fúna aiyér. Ó bát no háile de yó, ki rainde córu gossóne ki rainde indi bát no háile de yó, yó mane maa, maare yó mata. Te maa mori giyóre fua hañder de, kiyonge hañder de, ítar baf hañder de. Hotá buijjó né? Ín yían maze añára fotidin indi aza gorí de, ar hoijja de zai de fúni. Te ítar baf óiye de beci gorib manúic, lekin gorib óileyo, sammu óileyo, beci sida sada manúic. Beci hoile beci sida sada manúic. Añí de asé, fonná fori diya loti, cóñço táite loti, añí ekkán music húru kiyal beci ditam. Music, mandolin húru. Te ítar baf añáre mana goittó. Kiyá mana goittó de ura, dór maincór fua. Í ham goró de bála ham né. Í bála maincé goró de ham né ura. En hoiyóre añáre ítar bafe nosiyot dittó. Be durudda, buijjó né? E gom manúic. E dórmo forok, Buddhi dórmo, eddur forok deriya. Lekin askar ba solasol de asé, añárar musolmanor dilla endilla, e faijja endilla. Beci maincé siniba. Te in Tairang aiyóre bade ite mile thík goiliyóre, endilla zomanar halot bodoli giyói de. Toi koum forok dórmo forok gorí military hom gorí de asé, hasot ókkol golai diyóre, te in de asé koume koume fosad baza diyóre military óite, tour óite, in bekkúne dehó de né, uira tuadde, óituwa, eto ói ar London ya asé duwa. Te híte, in bekkún mili juli ere de asé, koum forok dórmo forok, hasot golai diyóre, dur foijjonto goijjé Rohingya, buijjó né? Noile yar age bout beci gom accíl. 1942 or haçahaçi bade cánti gil goi. Buijjó né? Golti zar óibo goi, 1942 or bade Moge Musolmane haçahaçi di cánti gil goi mazottú. Buijjó né? Ar bar in Mog ókkole uskai di diyóre koumore military hukumotor sahara loi en gori de asé, fosad ya uijje duwa. Buzón né? Ar noile in ebbere de añára loi, ebbe hoiddé né, ete añára dilla fara aró bout asé, Mog fara, Samma fara loi, Musolman fara loi, Makkiya Zukkiya. Ete héçe uddúa endilla mila zula tara uggúa dórmo alok óile zar zar dórmo te teri. Lekin solasol ebbere aái di endilla, endilla hasot fiyon no accíl endilla, kan decóre borbad dile de military ade tour. E Mogor de asé iya ókkole. Buijjó né? Tar nam óilde Bajo. Itar foto, itar hotá in zedin uiththé, añí edin ICC, añí giyar maze ei foóñsai di. Foto só foila moto foóñsai di de añí eri. Itar foto só, ite zedún manúic kotol goijjé, report iyan añí foila añí foóñsai. ICC maze, buijjó né? Yari, zedin uiththíl edin. Hedin añí foóñsai di, itar hélaf. Buijjó né? Ei, cúkran, assalamu alaikum.